Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Shalom. Horas. Selamat hari Minggu ma dihita sude. Buka ma parmingguata, martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Puji ma tu atas yang buku ND 12 ayat sada 1 tolu kap jonjong mahita di ayat tolu. Oh
Marhite-hite guar debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tondi perbadia, nantumpa langit dohot tanoon, amin. Kristus Yesus do naung gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goron dohot habadiaon dohot haluon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatudusan. Odo silehon apul-apul tu akan marsak roha, odo silehon gogo tu akan nagale. Asi maroham, tatap ma akan marsak roha dohot akan nahona pangujunan. Say tatap ma hoi-hoi nasida, jala palua nasida sian hagogotan ni. Asapatar di dana sida, odo pangurupi, apurusan dot pangaramoti, di hagogotan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tangihon mapatik ni dibata ima patik 10 dot lapatana patik 10. Dang jadi hal yangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi hal yangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatani odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita ulum marakal mga rohai ugasan ni donga jolma dohot ugasan tinadihon ni opuna, sirupando nasida mangaramoti nasa ugasanna, akup ni i dang jadi bola-bola uta pardihuta ni dongan jolma manang naposona pe, siapoan do nasida jala sidas dasan madapoton ulaon na hian. Ima sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
tatopo tima dosata martangi yang mahita. Ale amanami jala debatan nami na dibanua kijang. Pargogo na sohatu dosan, pardengan bahasa doho, jala ro disaleleng ni leleng na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajaton nami, jala sai unang be ingaton aka dosa nami. Ai jod do hami mardosa maradopon ho, jala jod do husungguli hami rimasmu marhitesian pangalasian nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasian nami, unang alangasi ni roham, saya urupi mahami. Ho ale Tuhan dibata hatuan nami, palua mahami jala sesa madosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegi mahata baga-baga taringat tu hasisian ni dosa. Satokindo hutadikon ho, alai papungu-pungu wakku do, maho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabenihon botik bohiku, satokin maradopon ho, ale marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asian huho. Nina Jahoba si paluaho. Hasangapan ma di debata na digijang. Amin. Tabege dota jahama hata ni dibata turpuk ni ari mingguon imana ni enet sian 2 Raja-Raja 5 ayat 1-1-14. Hami manja ayat nagajil jemaatna menjaha ayat nagenap alai ayat terakhir rap majasa mahita. Ayat sada. Ia Sinaiman partogini parangan ni Raja sian Aram jolma na sangap doibana di adopan ni tuanna jalamar mulia si tutu
Ai marhite sian ibana ditupak ko Jahoba hamonangan tu halak aram jala ulu balangna tarbarita do ibana alai puruon. Dungi borhat sahali halak ram narokan berkunjui gabi dibuat nasi dama sian rangut Israel raja buru na met dibahen mai gabi suruon dijolma di sina. Dungi Roma hatana tu soranganna out ni diadopan ni panurirang na di Samaria tuaki saina paluan do ibana sian purunai. Di Roma sina aman pabotohon bari Jaji nina raja sian aramma atong borhat maho hutongos pesada surat tu raja sian Israel dungi borhatma ibana di boan huhut 10 taleta perak dot onom ribu sekel sere dot 10 salinan pakaian na marhadohaun. Dugi di pasahat surati raja sian Israel tong ondo hatana mulo sahat suraton tuho idama naon musuru lo manopot ko naposokku sina aman asa paluong ibana sian baru. Jadi dung di jaha raja sian Israel surati diribahi ma pakaian nahut di dok. Tung di batama ahu tarabayan ahu membunuh dot pangoluhon jolma. Mbahen marsuru rajai tu ahu paluahon bawa isian puruna. Dibaheni watadda jala idah ma hamuma na marsisidir do ibana tu ahu. Jadi Roma Sinaiman Mardongan Hodana dot Huretana laos mangulon di jolo pitu ni jabu ni si Elisa. Jadi tarimas situtu ma Sinaiman mangarutus mardalan hut di dok. Idama nahuripudo ruar ibana madapoton ahu jala jojong huhut majau guarni Jahoba di batana. Huhut jamahonna tangan tu sahiti laho paluahon ahu siap purui. Dungi Roma jumonok akan aposona di dogma mandok ibana. Ale amang tung surah hatani na dok di dokon panurirangi patupuanmu. Da patupuanmu doi lam nuaeng ma dung di dok tuho maridi ma ho asaias rap mahita. Jadi tuat ma ibana jala mangukor di bagasan Jordan itu hali. Obar tu hatani halak ni debata. Jadi semuang mah sibukna songon sibukna ada anak-anak kabe ias ma ima sahatna martua doaka natu mangihon hatani dibata jala naupepsa amin.
tidakon maha porsiatai songona hina tidakon ni dongata saha porsian di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di bata Jahoba ido ama pargoguna satu dosan nato mau palangit do tanoon au porsia di Yesus Kristus anak ni di bata Jahoba nasasadai imana tumbuhan ni Maria naga bagabia siaton di perbadia andorang soabubuhan ido tuhatana anda bernit di panguman ni silatus namate terpajal do ibana yang namulak namulu taru talut nama naik tu surga lahundul siamun di bata Jahoba aman nai guguna sodusani di sima ibana pai mamulak sogot tanoon manghumi halak na mangolu dohon namate au porsia diton di porbadia jala adong sadahuria nabadia uria hatopan yala Kristen akan nabadia do dia sasian dosa dohot dihatai mandok mulak mangulu dus sogor daging ni halak mamate do dia ngulan nasora sudah amin.
Shalom, horas madihita saluhutna. Ujama titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 9 Oktober 2022. Ibadah hybrid Sekolah Minggu HKBP Rawamangun mulai Minggu Sadarion 9 Oktober 2022, Permingguan Sekolah Minggu HKBP Rawamangun dipatupa di Gedung Sinantam Marhite Hybrid live streaming dohot tatap muka. Jam ibadah dibagi dua, ima pukul 7.30 horong sada kelas prateka sahatu kelas 2 SD. Pukul 9.30 horong 2 kelas 3 SD sahatu kelas 6 SD. Sude dadanak sekolah minggu rap dohot natoras asa madohoti permingguani. Pembagian kelas nama dohoti ibadah secara tatap muka di Gedung Sinantam di Papua Guru Sekolah Minggu di Kalas Nabe. Sude dadanak sekolah minggu dohot natoras asa madohoti ibadah sekolah minggu dohot jadwal nang diatur hon. Kelompok baca Alkitab dohot hafal ayat Alkitab sekolah minggu HKBP Rawamangun. Kegiatan menjah Alkitab 2 pasal Ganupari dohot hafal ayat Alkitab 1 ayat Ganupari dimulai tanggal 10 Oktober 2022. Majah Alkitab Perjanjian Lama sijahaon ima kitab Amsal sahatu Amos. Majah Alkitab Perjanjian Baru, ima kitab Matius sampai Wahyu. Sude yana kota sekolah minggu asa madohoti kegiatani jala pendaftaran boima marhite mai ASM. Pesta Gotilon Tahun Kesehatan HKBP Rawamangun. Perayaan Pesta Gotilon Tahun Kesehatan HKBP Rawamangun Patutama di hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 mulai pukul 12 WIB dohot tema HKBP Rawamangun diberkati Tuhan untuk menjadi berkat. Perayaan Pesta Gotilonon melibatkan studi ruas Nihuriatna Sian Ganup Wik Ima Pasahaton Silua Tadani Hamauliatota di siala pasu-pasu nang tajalo sian tuhata. Jala ditiki pasahaton silua di patu pada tortor dohot godang. Ibadah penutupan Pesta Gotilon di Patupa hari Minggu 16 Oktober 2022 di Permingguan pukul 9.30. Permingguan di Maju Gabe pukul 9.30 WIB. Jala di studi permingguan papungu pelean khusus dohita marhite amplop na pinarade ni huriata di pangidoma tu sude ruas HKBP Rawamangun asa berpartisipasi di perayaan Pesta Gotiloni. Bulan Musik HKBP Rawamangun 2022. Seksi musik Dewan Marturia HKBP Rawamangun Patupa Bulan Musik 2022. Dohot tema hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan. Di Patupama Bulan Musikon Ganup Minggu di bulan Oktober 2022 on. Aka kegiatan na pinatupa di bulan musik boima di jaha diarostas titing manang di web HKBP Rawamangun. Pelean bantuan gempa. Sabtu 1 Oktober 2022 masa do bencana alam gempa di Tarutung, Tapanuli Utara. Nah berdampak gudang gereja dohot Jabu Nasega termasuk kantor pusat HKBP. Suang songoni nang aka dongata godang namar sahid. Alani i Minggu Sadarion 9 Oktober 22 dot Minggu 30 Oktober 2022 di Sudi Permingguan tapatu pado papungu pelean husut sipul jamita kantong ungu ima nanaeng tapasahat
mengurupi akadongata korban bencanai tabuan ma ditangyangta asa margogo nasida mengadopi akana masaon di bagasan Tuhatta. Panitia Natal. Panitia Natal HKBP Rawamangun tahun 2022 nunga terpilih dot susunan pengurus songon natar surat di harotas titing manang di web HKBP Rawamangun. Ruhut Parmahanion Pamisangon manang RPP. Minggu Sadarion 9 Oktober 2022. Ellen Borusiahaan, Ruas Nihuriata Wik Rawasari, Cempaka Putih, Hona Ruhut Parmahanion, Pamisangon, manang siasat penggembalaan gereja, alam marbagas naso pangatoyon ni Huriata. Titing naing marbagas, titing parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason manogi Mikael Sirait, Ruas ni HKBP Resort Cibubur, anak ni Amata Jasinur Sirait, tubuh ni Inata Liesje Tiurma Boruta Barat, Dohot Orwana Hana Renata Naulita Borugultom, Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Penggilingan, Boru ni Amata Toga Predi Gultom, tubuh ni Inata Sandra Riana Borisi Hombing, Pamasumasion hari Sabtu 12 November 2022 di Gereja HKBP Cibubur. Tuhatama nama maso-maso nasida gabi parsaripeon nadinggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni Tuhatta. Pelean dot akka udut ni buah-buah tajahama di arotas titing nang pinarade ni Huriata di pasu-pasu di tebede batama akka barita masa dot ulaon akka sipatu pota bahen sangap di guarna. Songonima titing di Huriata Minggu Sadarion. Mauliate.
Tapuji matuhata, marende mahita sian buku ende 452 ayat 1 tu seterusna huhut tapungu pelean.
Tang Yang Mahita. Damini debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihamu saluhutna, damang dainang nanihaholongan di bagasan Kristus Yesus, di Minggu 17 dung Trinitatis, marsaur dohita rab dohot hatani debata, ima sian Evangelium Lukas bidus 17 mamuka masian ayat 10 sada tol hasma tu ayat 10 sia ujahama dihita paihuti hutamuma 10 halak nahuliton ujumardalan ibana dopak Jerusalem dibolus masia tonga-tongani luat Samaria dohot Galilea lahobongot tu sadahuta, pajupang maibana doho 10 halak nahuliton, na jongjong maddaw-daw. Di pagogo nasida ma suara nasida, akanin nama, Jesus Guru, asiroham dihami. Jadi ninna ibana ma marnidasa, lahoma hamu patuduhon dirimuna tu akamalim. Jala dina lahoi nasida, gabe iasma nasida. Alai mulak do sahalak sian nasida, tung diida nang gabe malum ibana. Dipagogo masuarana mamuji debata, dipatukap do dirina tu jolo ni Jesus madok mauliate, jala halak Samaria doi. Alai nina Jesus mama ngalusi. Da 10 nasida naung gabi ias. Di dia do nasianari. Dangadong jupang HP. Naolo mulak pasangapod debata. Dukon ni halak dagangon. Laus nina mamadok ibana. Hehe maho, lahoma, hapor siyaw mido palua hoko, disido sahatna. Amanami inanami nahuhaholongi di bagasan Kristus Yesus, mauliate ma di debata, mauliate ma di tangyang ni damang dohok dainang, dohok sude aka nama kaholongi hami, nasoboy huguari hami, nama boa kami gomos di bagasan tangyangmu, marsahit kami pola pihak kami, tolu minggu 2 hari pihak-pihak kami di rumah sakit di RSCM, alani sahid guarna DPT manang molo pengentalan darah ina, pembekuan darah ina di Simat Jojak nami di Habirang, Simat Jojak nami di Habirang, gabe dipaima terus prosesna dangolo mengencer darah ubahena dihancurkan ma trombus na adong di Simat Jojaki jala dipasang ma alat di siubionon songon manahan mudar asa unang lao tu paru-paru manang tu ginjal manang tu jantung. Jadi pola 3 minggu hami pola namodom di rumah sakit, jala 3 minggu 2 hari, jala hira pakilalaan hira soadong be ni hilala, naboi mabahen iba sonang alanunga, pola 3 minggu 2 hari di bagasan rumah sakit, secara fisik pakilalaan, sehat do, alai mental kita sudah mulai down, hapor syaon, saotik lam menurun, alani sawadong hamubaon ni ubaton jaladang binoto marhaujungan adigan tindakan yaka dokter. Alai tongma ni dok, mamido ibatu debata, doho tangiang niaka nama kaholongi hami, ubay naboy hami, mulak di patongo debata sude narikot di hami, mulai akar ruas ni huria, dokter ruas ni huria,
perawat ruas ni huria, doho sude akana maka holongi hami, namanangnya kok kami, kurang lebih 3 minggu 2 hari kami di rumah sakit, takas dohu pakilalaho kami, tangiang doho supportmu tu kami, songon paditamu, naposoni di bata kami, di Rawamangunon. Amang inang nahuha holongi di bagasa Yesus Kristus, obuk tu hatani di bata, di bagasa tikion, taringot tu na di pamalum Tuhan Yesus Kristus, 10 halak nahuliton. Molohusuku kamu amang inang, i sedo sasitong na mangatusi parohaumu. I sedo na mangatusi rohatta. Siapa yang paling mengerti tentang diri kita ini? Tentu boido honota na mangatusi au holan na mangatusi au ima inataku amataku na tua-tuaku itoku dohot akan nama kaholong yau. Mauliate ma molo sikop dape dihita marama marina adong dape amata adong dape inata mardakdanak nasmasai maka holongi hita. Mereka adalah orang-orang yang memang mangatusi taringotu ise hadiriota. Jala molo memang diatusi amata do inata. Manang molo diatusi anakonna do parohau nina tua-tuana, manang beha parohau nina tua-tuai. Manang boha pe parohau ni akayana kotai, molo nunga taboto parohauna, manang songo dia pe nasida, naso tadi konota nasida, ikon parohaunota nasida. Udang do akanatoras, nunga angkat tangan maradopon akayana konna ala memang nung ngasay diurupi, nung ngasay di lehor rohana, nung ngasay torus diangkat anak non, alay hiraso di boto do rohani natoras non. Nang akadak danak, terkadang ada orang anak-anak memang yang memang sudah tidak mengerti lagi tentang bagaimana perasaan daripada setiap orang tua. Pola do olo sipata orang tua, madele di bagasa rohana, aladang dia tusi akadak danak. Dang dia tusi aka keluarga muda. Bagaimana, apa sebenarnya isi daripada hati daripada setiap orang tua. Ubahen, molo memang so di parohaho jolma behita. Dang adong be holong ni jolma, dang adong be dia tusi jolma, taringo tu parohauta. Tidak tahu lagi bagaimana rasanya. Jadi mertua mahita molo adong dape nama parohok kita. Alai porsea doau naro di bagasan par mingguanon saya adong do naso adong nama parohahon ibana di bagasan par ngoluanna. Marsahit pe ibana di popom sahitna. Godang penamasa di bagasan ngoluna alai soadong mangatusi nang godang anakna namalo namora alai dang dia tusi. Godang do akka ina nama balu, akka ina akka dakdanak, rodi akka namar baju nang ama-ama nang ina-ina. Nah memang dang adong be yang peduli, yang care tentang bagaimana hidupnya. Sehingga disomma tabereng berita nauli secara khusus di Injil Lukas. Luar biasa do Injil Lukas manaringoti kepedulian ni Tuhan Yesus, kepedulian ni Tuhan Yesus tuaka naso marama, naso marina na disisihkan oleh portibi ala niaka nama balu, ala niaka napogos dohot ala niaka parsahiton. Luar biasa kepedulian Tuhan Yesus. Secara khusus di Injil Lukas takas di pataridahon. Takas di pataridahon, ia Tuhan Yesus begitu peduli, sangat care, bahkan seolah-olah Injil Lukas ini disuratkan, dituliskan, holan tu akka napogos, namardosa, naso dianggap portibion, ira holani pakilalaan, molotabereng di Injil Lukason. Amang inang nahuhaholongi di bagasan Yesus Kristus. Ditiki namar jalan Yesus dopak Jerusalem.
Di bolus masia tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea, jala pajupang ibana dohot 10 halak nahuliton atau lepra atau kusta. Tetua manginang, molo didokon lepra atau kusta manang huliton, molo tawa tapai hutihut do, jamita partangyangan imataringotu bohasi nam aman manuru asa maridi asa malum imana sian hulitna dohot si Meriam si Yosia taringotu bagaimana sebenarnya penyakit kustai. Mungkin nuaing dangadong be penyakit kusta. Dangadong be jolma nahuliton. Alaina pasti di pada narobi saijot do apalagi nasahit huliton, nasahit kusta. Biasana nasida manaon si songoni ala nidosana maradopon debata dipercayai. Jala molo ia malum peon, holan ala ni debatado naboy pamalupon. Dangadong naboy na asing na pamalupon na sahit huliton di pada narobi asing ni debata. Selain daripada Allah tidak boleh ada yang bisa menyembuhkan. Alan ido molong malum pejol masian sahit huliton ikolau ma ibana tumalim patuduho dirina nang ias jala disidi patuduho ma diboa ma peleana jala karantina ma ibana disi songon masa covid nuengon pola 14 hari boha nang tutudo malum ibana sian penyakit kusta. Memang dang binoto besongo dia nuengon penyakit kusta alai katanya pat non, sisilon non, jari-jari non, boy inna mardabuan, martek-tekan inna, tang diboto ibana. Boy pulsik si malolong non, boy maderder, akka bagian daripada pamatang non, tang pola dihilalahon, nunga peut, deba anggota-anggota tubuh non. Jala molo nasida nang hulitonon say dipasiding maon ingananna tang boy saur dohotita bahkan molo tabereng kopit molo hudul hita di nahona kopit olo sipat tadang dohotiba kopit alai molo nasahit hulitonon holan paheanna obutna bahkan alogo na mangulus nahona nasahit hulitonon boy gabe hona hita ima osini sahiton jala molo lewat nasida tabayakum ma molo lewat nasida sai didok ma najis molo di bahasa Batak mungkin didok bursik manang bagigi ina madohonon bursik hira molo lewat akan nasahit hulitonon omma penyakit yang menjijikkan. Amu aka amanami inanami parlagu boti di boto hamudo huta salim takas do tatada huta salim ima inganan ni aka halak kita orang Kristen Batak yang disisihkan karena penyakit kusta ini pada abad ke-16 sampai pada abad ke-19. Jala dijamita kona manginang tang pola mailau patahon. Yanggo taringotu huta salim, taringotu bohasa sitongna penginjilan di tanah Batak sudah peduli terhadap orang kusta. Saya katakan saya adalah dakuboto cicit ni halak ni namar sahid lepra atau kusta. Jadi opung ni opuku moding ma di huta salim karena penyakit kusta, karena setiap orang yang sakit kusta pada masa zamannya di boan tu huta salim di Lagu Boti jala dung pitor dung piga atau 15 tahun ini molo sosal au 15 so 12 tahunon
dung dianggap kumannya mati, virusnya mati. Adong ma inisiatif ni opung nami mabuat holi-holi manang saring-saringon tu huta salim maboa saring-saringi tu mulak tu samosir ala ima hita halak batak. Saya adalah bagian daripada mungkin atau cicit atau di bawahnya cicit, saya tidak tahu. Saya adalah itu daripada penyakit daripada lepra atau kusta. Amang inang nawaholongi di bagasa Yesus Kristus. Molo tahida huriata PHKBP nunga terbuka sudah mulai manarihon na memang akahalak na somarama na somarima bahkan nunga di pajongjong sada huta salem ingana niaka sahit na huliton ima marhite tokoh misionaris skeiber doho stensik nunga di pajongjong nasida hutai ala memang dang dijakon nasida di parsaoran ala ni sahit nai ala dianggap sahiton nama napamatehon ibana. Hanya penyakit inilah yang membuat dia mati perlahan-lahan sehingga rumah salim, huta salim di pajongjong di nasida. Amang inang nahuaholongi di bagasa Yesus Kristus, tentu bohama rohatta. Bohama hita molo adong sahid, molo adong nama sadihita, manang adong tihas ala di pangalahota. Adong dosa alani hasala ota sai dipa bursi ko jolma hita. Sai magigi jolma marnida hita dang di halomoho kita di parsauran. Ayo lo disipata. Ni bege-bege akai nomak katang. Ay molo nung ngarodongan na nasohin halomohon di rohanna. Torpida do hudulanna. Isokiat do mana hudul. Ale alai ro donganna. Asia nama hudul bang ngaro eda sia dunungai. Bohama rohata molo nunga dihasogoho jolma hita molo alani sahita. Molo dihasogoho jolma hita alani aka pangalaho nataulahon manang tadok kita tarpujung mangulaho dosa jala memang sadar hita pardosa hita bohama pakilalata dangadong be parsaoran rabdoho jolma. Amang inang songonau na baru malum siap parsahiton memang dang dipa gigi jolma da peiba dang dipa bursik ko jolma da peiba alai holam marnidahamu adong do seperti minder perasa aku. Saya merasa minder yang sudah 1 bulan tidak melihat orang hira jolmaon. Hira mamereng manangaha au molo huberek kamu hutatat pamu ala memang nunga tuluming sabulat dakya hubereng. Jadi perasaan saya ada perasaan minder padahal masih didoakan, ditanyakon, didukung, disupport. Bohama rohani jolma na memang betul-betul pakilalaan na pujung so adong na pedulihon ibana. Dang adong bena peduli taringot tungoluna. Tidak ada lagi yang tahu, mengerti sakit apa dia, apa yang dia lakukan. Baik itu diantaranya sengaja atau tidak sengaja dia mengalami tersebut. Dang adong be naolo parsauran. Apalagi di hita Kuriata HKBP. Molo tabegenakin taringot tu RPP. Esipata Victor Aisyah doi. Ai Peter songoni do hita si pata molo adong ruas ni huria nahona RPP seolah-olah kita menjauhkan, memburukkan seburuk-buruknya orang lain. Padahal belum tentu mereka yang kena RPP atau masida natar takub mangulahon akadosa umias kita sian nasida. Belum tentu amang inang. Alainang pesongoni amang inang. Alainang pesongoni amang inang. Sai hipasma pamatangta saluhutna. Sai hipasma pamatangta saluhutna. Sai dengga-denggam maulauta saluhutna. Sai tapadao masian
portibion nama baik kita naboi di pasiding, naboi mabahe pujung ngoluta, nangpe ditadikon, jolma hita, alai sada halna pasti, naso tadi konon di debatado hita. Kalaupun memang kita memahami karena sakit, karena keberdosaan, ketidaklayakan kita di gereja, di rumah, di wik kita, ala tahilala taringot tu hadiriota, nasoboi tapi lau marsaur, dohot akaina nomi, sola gracia, dohot ama, dohot aka gloria, ala ni iana kokku, ala ni amataku, sai mabahin au pujung, alai ianggo debatai, sai tok tongdo, sasi tongna, dia dopanna au, mararga situtu. Bagi Tuhan, manusia itu sama harganya. Kalaupun manusia sesama manusia tidak mau lagi peduli. Kalaupun kita yang mungkin tidak peduli dengan orang tua, anak-anak ta, manang ICP, alai pos marohata. Yang gode batatai, hotdo holong ni rohana. Dos dona marsahid, dos dona mardosa, tiadopan ni debata. Naso tadi kono ni debata, sahalakta pujung di bagasan paranguluanon. Amang inang nahuhaolongi di bagasa Yesus Kristus. Dina pujung, dina dihilala nasida madau-dau na 10 halaki. Roma nasida majauho Yesus. Yesus guru asiroham dihami. Kata Yesus guru asiroham dihami sasitongna naung takasdo di BG, naung takasdo di boto na 10 na hulitonon taringot tu Yesus. Ainunga takas di boto nasida, iman mereka mengatakan, dangadong naboy na pamalupok kami asing ni Yesus. Hola Yesus do naboy pamalupok kami, ubahe di do nasida, molo di do nasida pe, Yesus guru asiroham dihami, sasitong na ipanidangion, yang natubu siya roha na paling iya siya bagas, na pabawahon, holan ala ni asin ni rohani debatado na pamalupon nasida. Pengakuan iman mereka, pengakuan iman daripada 10 orang yang sakit ini mengatakan tiada kesembuhan lagi, tiada kesehatan lagi di dalam tubuhku ini jika tidak Tuhan Yesus yang menyembuhkan. Amang inang dihita saluhutna sada apo-apo togu-togu semangat bimbingan tuakan amar syahid patoguhor rohani akan amar syahid. Ya memang benar bahwa kesembuhan itu semata-mata kita imani adalah di dalam Tuhan Yesus Kristus. Mungkin ada kuasa yang bisa menyembuhkan di dalam dunia ini di luar daripada kuasa daripada Tuhan kita, Tuhan Yesus. Tetapi kuasa itu tidak membawa kita ke dalam keselamatan. Ingot tamuma molo adong huaso naboy mabay malum hita sia sahid. Ingatlah kuasa itu bisa saja menyembuhkan badan kita ini, tetapi tidak menyelamatkan tubuh jiwa kita. Alai yang go debatatai molo nalaho pamalumon nahita malum ma pamatangta hipasma pamatangta jala partudiop tape maluama sian parsahiton. Itu yang harus kita perlu ingat. Alasi patah namar sahiton namanginang songo padita hami tangi-tangi iba tuaka parubat ido kan. Tangi-tangi iba tuaka ubat nalaho mabahen hama malum ni sahid di iba. Moladong anakon niba amatan niba ahado ubat di dia do parubat di dia do parterapi di dia do naboy mabem malum memang jeli sai tangi-tangi do kita nalaho manangihon taringot tu barita si songoni. Alai unang sada sosada dia sodia maruba pe sada dang tutas dapion nunga di dalan itu san. Pengalaman na mangula hami na marhoba sami di tonga-tonga ni huria HKBP na dohonon huria na tinggal di pedesaan. Sai jok-jok do peruasi.
Sai jok-jok dape ruasi molo nunga di bawah marubat dang malum dang di boto aha alana pitor di dokma nunga ma na di bain nihala doi. Nunga ma talului ma na ni dokna na malo. Kami sebagai pendeta takas, bahkan ada di antaranya mungkin pendeta juga atau sintua atau siapapun itu yang memang alani sahid ni parsahiton nai alani nunga leling namar sahiti sai tangi-tangi tu suara ni akka parubat ubahen sada pediula tang sai dope nunga mangalului tuna asing. Amang inang ikut togudo haporsyota molo pe iko manao namar sahid tita mate ne hita tabereng ma luar biasa hatuauta naboy marminggu di bagasa tikyon. Luar biasa orang yang bisa hadir beribadah saat ini. Ay molo tabereng do akka ulau diakoni ni huriata mamereng akka namar sahid dohot akka napogos nasomar diha-diha jalahu paida-idahami ma akka sahid nama say rocking sude macam-macam sahid di SCM halak na martua mahamu molo hipasamu nuain. Orang yang berbahagia amang inang hita saluhutna na dijabu molo boy hita hipas nuain. Ay mungkin ada bagian daripada kita keluarga kita sahat tunuaingon adong dope nasuboy mardalan mungkin nasuboy makatai nunga anak boru nunga doli-doli tang marroha dope alani sahina. Mungkin ada itu bagian daripada kita. Mungkin ada bagian daripada kita yang mungkin saat ini hirana mate alai dang mate hirana mangulu alai dang holan na pea-pea di podomanna. Alai iko porsia dohita amanginang songon sada padoha na mamadokon depatana mamalup debatana pamalupon jolma na mangurupi akka pangubati. Masada palsapah ni rumah sakit di Adventist Hospital di Penang alamat saya takas molo kapar Sumatera par Medan molo rolau marubat molo siam Medan ai pitor hatok donasida marlojong tu Penang dang tu Jakarta. Molo orang Sumatera biasana ketika mereka sakit itu marlojong tu Penang. Apalagi tapi waktu Covid tidak ya, tetapi setelah Covid ini mereka sudah berlarian. Nunga ala Kolombia do biasana di sana ahana paling topna. Molo nunga mentok di Kolombia na di Medan nunga ma tu Penang ma tabuan. Jada sada palsapan hujaha ditiki di buan ruasotas tas nih memang hujaha. God heals, we help. Tuhan yang menyembuhkan, kami hanya menolong. Dan ini menjadi hapor syota tu saluhutna akka ruas nihuria akka nama naon parsahiton akka nama ngurus namar sahid ikon tadok di bagasan hapor syaun ikon tadok di bagasan pakirimon debatado hola debatado naboy pamalupon saluhu si pangano si ibnumon ubat ng tenaga medis holan mangurupi parhitian ni debatado na laho pamalupon akka sahita. Amang inang naparpudi sahali ternyata dung malum nasapului olan sahalak do nama dok mauliate tu debata. Tabayak ko majo mate nama ibana nunga pujung sasitong na ibana HP di pamalum debata ibana la soiboto do maddo mauliate tu debata. Ise na maddo mauliate itu debata halak Samaria. Baik kok kamu amang inang. Dan yang 9 orang lagi itu adalah orang Yahudi. Ise do nama boto maddo mauliate i halak Samaria. Kenapa orang Samaria ini? Sasitongna bukan berbicara tentang identitas keagamaan yang mau Tuhan Yesus katakan di sini. Alai memang
Molo pe di papujung jolma halak Samaria, ala memang nunga manipin nasida, berkawin campur mereka dengan suku-suku lain, bahkan orang Yahudi masih tetap setia dengan adat istiadat, hukum Taurat mereka, alai tabereng, halak Samaria, halak nadi Haison, halak nadi dokon halak Yahudi, molo adongan nona pinaroko, halak Samaria mano soban naina. Jadi macai parirdo, tang boy nasida masuk tu gerejon halak Samaria. Allah sada sisi mereka itu sudah dianggap najis, kotor, sudah diasingkan alai tahidama. Isedo nama dok mau lihat itu di bata. Nah memang nama dok mau lihat itu di bata. Ima nang takas manada pambahenan di bata di bagasan goluna. Siapa orang-orang yang bersyukur kepada Tuhan, itu adalah orang yang sudah melihat, mengenal, merasakan berkat kemurahan Tuhan dalam kehidupannya. Tanggal 3 naki kita pesta gotilan Amanginang. Iya, tentunya semua ruas nihuria HKBP Rawamangun, pesta gotilan ini menjadi sebuah berita sukacita, pesta olop-olop di hita. Memang dang di huta behita alai pesta gotilon natapatupa boido on songon patuduhon bohahi tamadok mauliate tu debata marhite akka silua natapatupa di huriaun molo hubereng donakin namarkor di bagasa tikion ngahira festival kor naki kubereng luar biasa. Bulan Oktober bulan musik, mulai Naomi Dohok Gloria nakin, Sola Gracia, Unguanama, semua ujian mereka menunjukkan sebenarnya hati yang bersyukur, hati yang mengenal, hati yang memang betul-betul merasakan kehadiran pekerjaan Tuhan di dalam kehidupan kita. Ubay boy nakin akka amanami inanami memuji pasangapo debata. Puji hamuma debata di bagasan ngulumu, aina sokal do debata, nunga di patongon, nunga di patau, akan di bagasa rohamu, asa marsangap debata. Amin, martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan, asido hotolong ni roham di hami. Allah di tariparho hatam, Tuhami halak na pujung, tuhalak na marsahit, tuhalak na sopola maparrohaho kami, molope portibion, ipasiding, kami alani dosa, alani pangalaho, alani sahit, manangalani tihas nami, alayang gode bata, hokopon na dohami, sahat tu namate hami, tolong direwani di bata dihami. Ima barita nauli dihami Tuhan. Apul-apul olop-olop tuakan amar sahid. Asa toktong nasida penget manaon di parsahiton. Unang madele alay makirim nasida. Nahola di bata do naboy pamalupon sahid nami. Sahid ni rohani ruas nami. Boy portibion pamalupo sahid, alay dang paluahon daging ng todina, alay yang ko debata, di pamalum sahid nami, di palua partodion nami. Alani Tuhan, si pata, putabunihok kami do sahid nami, marodop pon na tua-tua, maradop por ripe, manang amata nami, manang nahuhaholongi hami, alay takas do Tuhan di botoho, manang sahita hape na adong di pamatang namion, tangadong nabuni dia dopamu alani Tuhan makirim porsea mahami ihama malum nalau pasahaton ni debata tuganup hami akaruas ni huriamon tarlumobi akadongan nami na mga luluy hahipason di rumah sakit ima nyonya si tohang bor tapubolon amang Roma si rait torang merbaung jauti siagingan Elizabeth Bor Situmorang, Maici Alparo Nahesa Tampubolon, Samuel Lumbagaol, Budiman Sihite,
kesmawati borusiahaan, dohot nasoboy huguari hami, natongon nasida perawatan di bagas nabe. Tuhan, haul manasida di bagasan parsahiton nasidai, asatakas di hilala nasida, debata na mangaramoti, debata na pamalupon, debata na di hilala nasida, di sitahonon na masa tutonga-tonga nasida. Jehovah debata amanami, pasu-pasuma aka ulaon di tonga-tonga ni huriam, tarlumobi di ulaon pesta gotilon, nalaho patupaon ni huriam di hari Sabtu do di hari Minggu. Tuhan, marolopolop ma parhalado ng ruas ni huriam makam liatehon, aka dinggan basa, aka nauli ng pinatongom mo tu bagasan ngulo nasida, marhite aka pamujion panombahon, dohot aka pilian hamuliateon. Say di bagasa rohan alas, Maria iya tu dinasida, mabuani tu jorom. Tuhan Jehovah debata amanami, paso-paso ma pakobasyon ni huriam, AKBP raw mangunon. Say margogo ma akan aposom, nalaho ma baritahon barita na huli. Say ukap maroha tuak karuas ni huriam. Asa tumangihon hatam marparbue hatami ibagasan parrohaon nasida. Sogot mamuhaya kaulau nauli na dinggat di tonga-tonga ni huriam. Ibagas nami, iganup parulaw nami, di pardalanan nami, oma majuluani laka nami. Akayan ako nami, siyan na menek, sahat tu na lansia, na jonok di harapami, doh na di parserahan, Tuhan, takubotoahami ahanamasa tunasida, alay na posdorohanami, sayhodo madongani nasida, ng parsahiton, ng akahamaulo peboy masa tunasida, alay, odo toktong, namang kaol nasida, suaksoni hutangnya ko kami, dongan nami, ima natongon mangadopi bencana gempa, irura silidung di Tapanuli Utara. Tuhan, dang boy hubay kami ro madulo nasida, yaka namasa dinasida, alay sikat ni holong nami, upasahat nami, saotik siya na adong dihami, nalaho mangapuli, nalaho mangalap akailuilu siya si malolong nasida, say anggiat may Tuhan, gabi mapakorhon las ni roha tu nasida. Mauliate madiho Tuhan, ibagasa Jesus Kristus martangya kami todopamu. Amin. Maredehita huhut tapasahat peliata. Iman
Torope maramana pia Devataki dosumari ora Osrohaki sonando Imana dona manomania Tatangnya koma peliata martang yang mahida. Ali di bata amanamina di banua gijang, odo haroroani saluhut sileho-leho nadenggan, doho nasa ulibasa nama uliutus. Upasa tami masian nanilehomi tuhami pilihan nami tuho, say jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Patibulhon harajom muritonga-tongani huriam doho di portivion. Uhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni sileho-lehomi tuhami. Asalam girgir hai madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di banua tongosong di banua gijang, leho matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, idosan idongan namar dosa tuhami, unang hami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Isondakon Tuhan di batama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Dopakon Tuhan di batama bohina tuho, jala di pasor homa, damena tutondim. Damang dainang hahaanggina pinaribot nama dohoti parmingguon pukul 10 di Bagasa Tikyon. Amin amarhobas parjamita para gedda. Pawarta jemaat pemusik song leader multimedia doho sude parhalado pasahaton. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Horas madihita.